Республикӑри ачасемпе ҫамрӑксен библиотеки Чӑваш Ен ҫыравҫисем ачасем валли электронлӑ вулавӑш хатӗрлесе ҫитерчӗ. Кунта текстсем кӑна мар, писательсем хӑйсем вуланӑ хайлавсем те. Ҫак кунсенче аудиокӗнекен хӑтлавӗ иртрӗ. Электронлӑ библиотекӑна чӑваш ҫыравҫисен 1820 хайлавӗ кӗнӗ. Кунта 75 сӑвӑҫ-калавҫӑ пултарулӑхӗпе кун-ҫулӗ ҫинчен вуласа пӗлме пулать. Аудиокӗнекере вара ҫӗр ытла хайлав. Ун валли Чӑваш патшалӑх телерадиокомпанийӗн радиостудине вӑтӑра яхӑн автора йыхравласа хӑйсен сӑвви-калавне вулаттарнӑ. Ку проект Президент гранчӗсен ӑмӑртӑвӗнче ҫӗнтерсе миллион тенке тивӗҫнӗ. Халӗ ӗнтӗ куратӑр-и, ҫак электронлӑ презентацие пула пирӗн чӑваш ҫыравҫисен ача-пӑча литературине пӗтӗм тӗнче, пӗтӗм ҫӗр чӑмӑрӗ ҫинче вулакансем вулама, паллашма пултараҫҫӗ. Вырӑсла та, чӑвашла та. Ҫакӑ та питӗ лайӑх. Ҫавӑнпа библиотека ӗҫченӗсене тепӗр хутчен чӑваш ҫыравҫисен ячӗпе тав туса хӑваратӑп. Паллах, чӑваш ҫыравҫисене те малашне те ҫакӑн пек илемлӗ литература хамӑрӑн ӳссе пыракан ӑрӑва валли вӗсем пирӗн пулас ӑру, вӗсем пирӗн кун-ҫула чӑваш тӗнчине малалла майлаштарса пыракансем вӗт-ха. Чӑваш кӗнеке издательстви тӗрлӗ ӳсӗмри ачасем валли ҫулсерен нумай кӗнеке хатӗрлесе кӑларать. Анчах вӗсем республикӑри мӗнпур вулавӑша ҫитеймеҫҫӗ. Тулайри йӑхташсем патне ӑсанакан кӑларӑмсен шучӗ те сахал. Ҫавӑнпа та ытларах интернет уҫлӑхӗпе усӑ куракан ҫӗнӗ ӗмӗр ачисемпе яш-кӗрӗмӗшӗн электронлӑ библиотека нимпе танлаштарайми паха парне. 2004 ҫулта пирӗн ачасемпе ҫамрӑксен библиотеки чӑваш ҫыравҫӑсем ачасем валли ятлӑ электронлӑ база хатӗрленӗччӗ. Пирӗн ӗнтӗ ҫав пек пысӑк ӗмӗт пурччӗ электронлӑ библиотека тӑвас шухӑш. Вара эпир кӑҫал конкурса хутшӑнса Раҫҫей Раҫҫей Президенчӗн гранчӗн конкурсне хутшӑнса ҫак электронлӑ библиотека тума ятарлӑ укҫа ҫӗнсе илтӗмӗр. Ҫак электронлӑ библиотека пирки тӗплӗнрех, паллах, пирӗн республикӑри ачасемпе ҫамрӑксен библиотеки сайчӗ ҫинче тупса вулама пулать. Электронлӑ вулавӑш темиҫе пайран тӑрать. Пӗрремӗшӗ «Вулатпӑр» ятлӑ. Унта тӗрлӗ тапхӑрти чӑваш сӑмахлӑхӗн тексчӗсем кӗнӗ. Фольклор, вунтӑххӑрмӗш, ҫирӗммӗш тата ҫирӗммӗш ӗмӗр вӗҫӗпе паянхи кунччен ҫырса пурӑнакан калем ӑстисен хайлавӗсем. Кашни писателӗн сӑнӳкерчӗкне вырнаҫтарнӑ, пултарулӑх ҫулӗ ҫинчен ҫырса панӑ. Иккӗмӗш пай «Итлетпӗр» ятлӑ. Кунта авторсем хӑйсем вулани. Виҫҫӗмӗш пай «Вылятпӑр» ятли. Пӗчӗккисене сӑрлав ӳкерчӗкӗсемпе тӗрлӗ вӑйӑсем сӗнет, тавракурӑмпа ӑс-тӑна аталантармалли кроссвордсемпе паллаштарать. Библиотека ӗҫченӗсем каланӑ тӑрӑх, ку пархатарлӑ пуҫарӑвӑн малтанхи утӑмӗсем анчах-ха. Электронлӑ вулавӑш пӗрмаях пуянланса пырӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Вадим Владимиров.